Dini norokni bwskango ang tei kaisa swnamung chamung tufaifaikya waikere to jeng gothongo chao hingke kumun kwrai thangui bono kuno khibina nangya bono kumun no bo jeng bono bukur khugui boni bwswlui no kariui jeng bono mosodeng bo khalaisai mano ang norok no phunukgano kaisa khugui wow haike da haike no khugu bisingni o bwswlui no bisingni o bwswlui no seng naragui jeng bono mosodeng jai mano jeng khugui oso kwbangma mangkha tarpono tuio somoi tongnai hingke dati kosom be buku kisa kisa rai mano ang to ralia raioi ang bono haino tuio no somoi tongsinai rasa bono ada gonta hai ba gonta kaisa ada gonta rok som kheno ngane gonta kaisa le nangya bono ada gonta hai somoi ang bono tontonsi tabuk o kwsaro seng moso sogini moso dingdingni dongmon tabuk moso sogini argi moso dingding surok kan bahan nai bahan bangkan ko moso kasih ko bangan musuh nang bono moso din moso sing lo kau moso din ko sing bono sapol sinai dia ai wakir ko sing pero ma bono sok na sinai dia ko sok na ni Belai go kham dia mo sono bisa khamchi Seng bono sakni kosom no seng ada gonta ni barangka seng bono tago to khugui busli kali ni bono iya mai ke khugui bede dati mos yang salahnya nih biasa rawiri di kaitan kamu sini bagai, kalau semua sini pun yang kamu motong mungkin yang saksi kaya boleh dingka, orang yang kepakai motor minta sentabu kono kasih mau song koma jaga, sengkono dalam di sini mau sodeng ni dongan mau sodeng, mau sodeng tabu di sini, motong dipakai motor dipakai dashi no pias rama ni bono borosine ro semuanya ya bekaham ke bunsine wakere busuleni wakire kerani busli mos deng bahai ko norok bono ko sna misai mane no bahake sanya je bono ta motom khalai seng ba wakire kera puno seng bono kuno khibina nangya jengom hage mos deng khalai sai mane busli nyo